ХӀокху меттехь Маккахь уггар дӀадолалучу хенахь сурат доьссина Ар-Рахьман. Амма уьш къайлаха лелаш хилла, къайлаха даӀват деш. И кӀордийна царна. Цара аьлла: «Вай цкъа а дуьйцур долуш дац, нахала даьлла хӀара. ГӀарр аьлла, дӀадуьйцур долуш да дац хӀара вай. Хьан доьшу?» аьлла. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлла, радияллаху Ӏанху, ша доьшур ду аьлла. ХӀан-хӀа, Ахьмад, хьан цхьа а тайпа-тукхум дац. Хьо кӀелхьарваккха цхьа а вац, цара хьо тоьх-тоьх отур ву. Хьуна гӀо дан цхьа а вац, цхьа шен тайпа долчо гӀо дан. ХӀан, ша доьшур ду, шена гӀо АллахӀ Дала дийр ду аьлла, дӀавахана иза. ДӀаволавелла и цигахь: «Ар-Рахьман, Ӏалламал Къуръан, халакъал инсан, Ӏалламахул баян, аш-шамсу вал къамару бихьусбан, ван-наджму ваш-шаджару ясджудан», аьлла, иштта кхидӀа а. АллахӀ вийца волавелла иза, Ар-Рахьман аьлла. Цара хӀун дина? И АллахӀан дин дӀакхайкхийна цо. Абу ЖахӀал дуьххьара дӀа а волалуш, цара чӀогӀа йиттина, гӀибваьккхина иза. Охьаэцна цара иза. Амма шена мел чӀогӀа еттарх, ша кхетам чохь мел ву, даӀват сецина дац цуьнан. Ша кхетам чохь мел ву, ша отуш а волуш, чекхваьлла иза. Цу кепара цо масал гайтина тӀаьхьа догӀуш долу вайна: хьо дийна мел ву, хьо кхетам чохь мел ву, ахь дӀакхехьа дезаш хилар АллахӀан дин. Иза дӀакхайкхийна цу Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Цу кепара шена тӀедиллина долу, шега доьссина долу аманат кхочушдина, чекхдаьккхина цо. Цу кепара тӀаьхьа де догӀуш долу вайна масал гайтина цо. И ислам дин, и Къуръан, и пайхамарш, церан цӀераш, уьш шадерриге вайга аманат хилар, вай церан сий дан дезаш, хьомсара хила безаш, цара гайтинчу кепара Ӏамал ян езаш, и дӀакхайкхо дезаш, дӀахӀотто дезаш.